Housing Sangai Festival pangthokpa matam natte Salai kanba Committee on Protection of Maitei Victims samadi IDPS ki boycott support tawgani hari loop asina thadorpa chero lamada government na shillaga chahi khudingi pangthokpa haukiba Sangai Festival lamdam asigi miyam gi yamna lemzaningai amadi chauthok chaningai ni malem gi mafam amatta da su laitaba iramdam ashi khaktada yamna tangna phangjaba Sangai bu yokhatpiba malem da masak takpa haiba shidi yamna fai adubu haukiba in lisinganiga kulumdoi gi me ahumdagi horakiba maitei amadi kuki jogi marakta thoaningdaba tamthiraba lan asina nupi angang yauna miyoi kaya gi punsi manghankraba amadi miyoi kaya gi mayum makai sing maina tumna thadokpiduna onkraba lamdam asigi iraisa kaya adugi imung sing ngasi phawba mamitagi mapi kangdre lanjena duna tumpham chafam khangdana relief camp sing da changjafam lawduna awaba kaya khangduna hingningai matam sida government na IDPS sing ashida ahenba mityeng changbi bagi mahutta state asida fauduna satliba national highway shing free movement ohen bagi mahutta hauzik lairiba sahi ani makai parba Manipur gilan asil loishin bagi mahutta Sangai Festival pangthokani hariba asigi nungi wahan tok karino Maitei singbu tampaki lam asidagi handok handana thamjilaga masigi manungda senjau paiba yaitong khamdongba miyoi kharaga thawaina lautunaba inshin baman bamongda ahenba kumai harau sing pangthok hanbagi nunggi wahan thok karino khwairamban ima kaithel mayai chabukta film shooting gi mingda isai nongmai tawduna jagoi saduna irang sagatpagi wahan thokna karino aikoi hauzik tampaki mafam ayambada isai nongmai shillaga irang tawduna nungai thokduna laithokpagi maram oiribra masidagi handoktuna aikoi gi tunggi inkhalaliba naha singda nongsup lomgi ithil changhanduna migi maring marangba chatnabi singda mitau tamhanduna Halloween night club DJ na chingba kaya pangthoknarapa haibasi afaba achumba kongthang natte masigi sumatakta government na aikoi gi miyam sing asi tampaki lam asi khaktada sum leiba haina hanbagi amadi pentok hanbagi thawong sing mioi kharana thawaina lautuna duna chatharak labra haibagi singnabasu faurakle hauzik Sangai Festival pangthokpagi matam natte IDPS singhana masa masagi mayumda hanjil hanbiu national highway singasi free movement oihanbiu Manipur gi hauzik oriba lam asi hana loishinbiu madugi matungda Sangai Festival amade atai kumai harau sing loina pangthokpiu haina cherol sina makhatari